Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga ni keimami sa mai donumaka na iotioti ni Siga Tabu ena loma ni vula oqo ko Okotova. Sa tu tale e matai keimami e rua na vula me vakacavari kina na loma ni yabaki oqo. Me rawa ni keimami kaya ni keimami kalougata mai vei ira o ni sa kacivi ira lesu tale. Se soli tiko vei keimami na gauna kei na bula me keimami cakacakataka kina na neimami bula ni lesu ki vei kemuni. Vuravura sa tekivu me bulai keimami mai. Dolava na matai keimami na veika e sega ni vaka na lomamuni na ka e cakava vuravura. Ia keimami Turaga keimami sa saga vakagumatua me keimami wanonovi kemuni tiko ga na Kalou. Ni vosa vei keimami ena mataka edaidai. Kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa. Me keimami na suka tale katoa ena matamuni ni bera keimami vakayagataka na yagomuni kei na nomuni dra. Keimami masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena mataka edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena mataka nikua. Ni da rawa ni mai sota tiko ena bula vinaka. Na iotioti ni Siga Tabu ena loma ni vula oqo, au sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Era kidavaki tiko na veitiki ni yago i Karisito. Era lako tiko mai na mataka edaidai, da mai duavata tiko. Lotu Wesele, na Assemblies of God, na lotu ni Kavitu, na Katolika, New Methodist, se na veimatalotu Christian Mission Fellowship. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na veitiki ni yago i Karisito, ni bula vinaka. Da sa yacova mai qo na iotioti ni Siga Tabu ena loma ni vula oqo. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou, kaya tiko o Paula, ni loloma ga ni Kalou eda sa sega ni vakaoti kina. Nanuma tiko ya na kena sega ni oti na nomu bula, baleta ni maroroi iko tiko na loloma ni Kalou. Da mai tiko rawa nikua ena vuku ni loloma ni Kalou. Dou bula vinaka na gone turaga mai na Ratu, ni gole tiko mai na nodatou koro vakaturaga. Ni bula vinaka na gone turaga na Rokotuiasa. Ni bula vinaka na vunivalu Daviko, na luvei Roko Takala, Roko Tui Colo. Ni bula vinaka na gone turaga na Tunimata. Ni bula vinaka na kena dra. Ni tiko nikua, ni bula vinaka na veiweka i keimami ni lako mai na veiyasai Viti, Kubuna, Tovata kei na matanitu Burebasaga. Ni bula vinaka, au sa veikidavaki saka tiko ena yaca talei Gone Turaga o Jisu Karisito. Na mataka edaidai ni bera niu taura vei keda na lesoni ni vakayakavi ni Turaga. Na loma ni va na vula sa oti se lima, au taura tiko mai kina na yaca ni Kalou. Na veiyaca e tu ena iVola Tabu. Na veiyaca taucoko e volai ena iVola Tabu e tu na kena ibalebale. Dou bula vinaka na vakarorogo mai Niusiladi. Bula vinaka cegu, dou bula vinaka talatala qase mai Niusiladi. Na bula vinaka kemuni kece sara na talatala qase mai Palmerston North. Bula vinaka Mata, talatala qase Manoa mai Okaladi, Mata talatala qase Takau, talatala Suli Cua. Bula vinaka mai Queenstown, Mata, dou bula vinaka. Kei kemuni kece sara na tiko mai Niusiladi. Rotorua, talatala qase Tuseva, ni bula vinaka kemudou na tiko mai Gisborne, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Kemudou mai Australia, ni bula vinaka kece sara na vakarorogo tiko mai Australia, talatala qase, kemuni na italatala, kemuni na radini, kemuni na turaga na marama. Bula vinaka Namei, bula vinaka talatala qase Tupeni kei radini, dou bula vinaka. Ni bula vinaka talatala qase Michael, na lotu e caka tiko qo ena koro, nodaru koro, nuitaki ni na sema tiko mai. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Europe, talatala qase Europe, keimami tiko vata qo ena vica na bogi. Bula vinaka na cicivaka tiko mai na isukusuku lotu na gauna oqo. Vakalougatataki kemuni tiko na Kalou. Kemudou mai Cyprus, Northern Ireland, bula vinaka tamai lomani. Kemuni na vakarorogo mai Amerika, talatala qase Savorosa, na mataka, sa siga ni sucu tiko ni yabaki 27 tiko ni sukusuku lotu mai Amerika. Au na vakaitavi tiko yani na mataka lailai. Ya na 10 na kaloko e Viti, na 3 tiko na kaloko me Siga Tabu tiko mai keri. Au na vakaitavi tiko ga yani vata kei iratou na media team. Ni na vakarorogo tiko mai, kemuni kece na veiyasai Amerika, da na sota tiko na mataka ni mataka e Viti, na Siga Tabu tiko mai Amerika. Kemudou na tiko mai Samoa, American Samoa. Tou na sema vata tiko ena mataka ni mataka. Au taura tiko mai na vica na vula sa oti na yaca ni Kalou. Yaca e volai na iVola Tabu, ka tiko na kena ibalebale. Na yaca qoka na gauna o dau masu kina, me qo vakacuruma i loma na yaca oya. E rau sota vakavinaka, vaka ni o were tiko ena dua na veicovatu, qo vakayagataka tiko na kuruba. E sega vakadua ni cavuka e dua na co baleta sa o cakava dua na cakacaka o were. Ia veicalati tiko na iyaya ni cakacaka. Ia na gauna ga o vakayagataka kina na isele, o raica ni cacavukavuka na co. E vakaibalebale na cakacaka o cakava. Vaka tale ga kina ena iVola Tabu. Na Kalou e biuta tu mai na veiyaca taucoko me rawa ni o vakayagataka na gauna o donumaka kina e dua na ivalu se dua na dredre. E vakatokai tiko, every biblical names has a specific meaning. And this applies in every situations, circumstances you are going through. Mo na donumaka dua na draki, mo na vakayagataka na yaca oqo. Ia na gauna o vakayagataka kina o qai raica ni mana baleta e vakaibalebale tiko na yaca era tiko ena iVola Tabu. Ni bera tiko ni dua na cavuta o Eparama na yaca ni Kalou oqo, Jehovah Jireh, the one who provides. Koya ena veivakarautaki. Vaka ni o gadreva dua na veivakarautaki ni Kalou, mo vakayagataka na yaca oqo, Jehovah Jireh. Mai na ulunivanua, ulunivanua ni nomu dredre, na Kalou e rawa ni veivakarautaki na nomu bula. Jehovah Rapha, the one who heals. Ni o tauvimate, vakayagataka na yaca oqo. Na yaca ya ena sega vakadua ni na fail. Baleta tukuna o koya ni dou vakaseva na tevoro ena yacaqu, era na dro. Ia mo kila tiko na veiyaca kece oqo. Na Kalou ni veivakacegui, the God of peace, o Jehovah Shalom. Ni dau tu eso na gauna eda lako curuma kina e dua na dredre qai yali na vakacegu. Ni sa dau yali na vakacegu, next step sara ga sa na lako mai na tubu ni dra. Ni sa lako ga mai na tubu ni dra ya, sa ratou, ya na katuba ni veimate taucoko. Sa tubu ga nomu dra. Na lako mai kea na mate ni suka, ena lako sara mai kea na kidney failure, lako mai na buawa ni mata, musu na yava, cavuka na icegu. Na tubu ni dra e curu mai ni yali na vakacegu. Ia mo na dau kaciva na yaca qoka, Jehovah Shalom. Ira na Isireli se lako tu na ivalu, na cava na ka dredre, ra sota ga vaqo, Shalom. Me tiko ga na vakacegu. Ke o na sega tu ni kila na veiyaca era tu ena iVola Tabu, o na dau yaluyalu lala. Na sega vakadua ni o na raica ni tiko vata kei iko na Kalou. Eda raica tiko na iVola Tabu so tale, dua tale, na Jehovah, the one who is our shepherd. Tiko na Same 23, noqu ivakatawa, koya na noda ivakatawa. O ira na ivakatawa na nodra itavi na dau vakarautaka, ko tukuna o koya, ni vakarautaka noqu tepeli ena matadra na noqu meca. Na e liu tiko o koya, o qai muri tiko. Yacana kina o Jehovah Shammah, the one who is there. Otioti ni yatu ni vosa nei Isikeli, na nona parofisai tiko o Isikeli, na iotioti ni yatu vosa ni vola i Isikeli, qai tukuna kina o koya na yaca ni koro, the name of that city is Jehovah who is there. Koya sa tiko oti mai kea. Ni o qai bera tiko ena nomu veimataka, koya sa na liu tiko. Ni o dau cavuta tiko, koya sa na liu. Ka kece na veivakarautaki na Kalou. Io, au na taura nikua na yaca na Saviour. Na dau ni veivakabulai. Baleta ena lako vata kei na lesoni ni vakayakavi ni Turaga. Qo e dua na yaca mana me maroroi iko, save-taki iko. Au na dau ni veivakalotutaki. Io, ni sa lako ena loma ni bai ni veivakalotutaki, iko na takete naba dua ni tevoro. Sega wale ga ni o veivakalotutaki, na gauna ga o sa solia kina na nomu bula vei Jisu, iko sa na takete naba dua ni tevoro. O yau au sotia, au kila na cava na takete. Keimami dau lako vaqo, dau isutaki vei keimami neimami personal weapon. E ragi. Qai o lako mo lai vana na range. Sa qai vana na nomu takete. Qai ra dui tautau na gasau. Ratou qai lako yani na instructor. Ratou qai yacana na zeroing. Ratou qai wirica na sight e toka i liu vata kei na muri. Sa na qai rai na vana tale, sa via volekata na bullseye. Zero-taki tale. Qai vana vaqo ka, sa bullseye sara ga na nomu vana. E zero-taki. Koya ni qai dua na attack lako mai vakasauri, iko sa sega ni leqataka. Ni o davo ga o sa tavula na vanavana. Ena mate na kemu meca. Na tevoro tale ga e vaka ya. Koya ni sa attack-taki iko nikua, fail, zero-taka o koya na nona target, nona yaragi ni mataka. Me na bullseye. Ia ni o sa solia nomu bula vei Jisu, iko sa na target naba dua ni tevoro. Koya sega ni vakasagai ira na yali tu ena loma ni bai ni Kalou. Baleta sa ra nona rawa tu. O iko ga, o na vakasagai. Koya tou na taura tu kina nikua na lesoni me baleta koya na dau ni veivakabulai. Our Savior. Rawa ni save-taki iko. Na Maciu wase 1, na tikina e 20 kei na 21, qo na gauna e vakatataro tu kina o Josefa. Matai, ni se bera ni rau moce vata kei Meri, sa tukuni ni sa bukete. Me dua na cauravou, rau veivosaki tiko kei na dua na gone yalewa, se bera mada ga ni rau moce vata, sa mai tukuni vua ni sa bukete. Sa na dua tani ga na vakanananu. Ia mani vakacava na vakamacala? Sega. Sa na cala ga na vakanananu. E vaka sara tu ga na vakanananu nei Josefa. Ena Maciu wase 1, na tikina e 20 kei na 21. Qai vaqo na kena rogo. Ia ni sa vakananuma tiko ko koya na ka oqo, sa qai dua na agilosi ni Turaga sa rairai mai vua ena tadra ka i Josefa, na luve i Tevita. Kakua ni rere ni kauta vei iko na watimu ko Meri, ka ni sa tubu mai vua na Yalo Tabu, ka sa kunekune, ia na vakasucuma ko koya e dua na gone tagane, ia mo vakayacani koya ko Jisu, ki ni sa i koya ga ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca. Joseph, the son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save the people from their sins. Koya ga qo ka ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Koya, ni o lako tiko mo kila tiko, o koya ena maroroi iko. He is our Savior. Au cici tiko mai na dua na gauna au mo lai dolava dua na lotu mai Rakiraki qo, e vakarautaka na program qo na matanitu. E yacana na Come Alive to Christ. Lako e dua vei iratou na minisita lai dolava vakamatanitu, o yau meu vunau. Ira kece na youth kece na yasana o Ra. Caka mai Rakiraki. Au cici sobu tiko niu sega tiko ni moce ena rua na bogi, ena veivakalotutaki, lako dua na motoka vou, taki tiko na sere ni lotu, on tiko na air condition. Au cici, donumaka sara ga dua na delana levu ya, au sa moce. Qai biuta na gaunisala na motoka. Na gauna au biuta kina na gaunisala, au kaciva ga na yaca qo, Jisu. Qai vuka sobu na motoka qoka ena boto ni baba i ra. Ira kece na muri au yani, ira na lako mai liu, era kila. Sa mate, sa rui delana vakaitamera. Noqu yaco sobu na boto ni baba i ra. Qai reverse ga mai vakatai koya na motoka ena loma ni gaunisala. Sa ra rai tu yani, sa lako cake tale mai na motoka. Ra cici yani, raica na cava e yaco. Au a kaciva the Savior. Koya e save-taki au mai na mate ya. Oya, kua ni leqataka na attack, but it's part of your journey. Life is a journey, and there is a journey map. Dredre ya e tiki ni nomu ilakolako. Iko mo na kila tiko na nomu iVakabula. Se bera vakadua ni qaqa na tevoro vua na Kalou. Au sa yaco mai na loma ni gaunisala. Au luvata na beleti. Au kaya vei Setani, cakava ga na ka o via cakava, Setani. Iko na mai bulia tiko ga noqu tuku ni yalo. Baleta e tiko vata kei au e dua na dauniveimaroroi. Koya na maroroi keda. Vakacalaka, na veika kece sara, ena maroroi keda. Keirau cici tiko mai Keiracini ena dua na bogi ni veivakalotutaki mai Naibita. Lako tiko na waluvu ena dua na cagilaba. Qai kaila na radini sa bera. Sa vuka na neirau motoka ena loma ni uciwai ena dua na kui. Kaukauwa qai automatic car. Ni sa automatic me off, e sa lock kece vakadua na system. Kaciva na yaca oqo Jisu, the Savior. Qai tekea mai na katuba, sa tadola oti tu na katuba ya. Qai dreti radini mai tuba, keirau qalo mai vanua, dromu tu yani e kea na motoka. Keirau bula. Baleta e tiko na iVakabula. Sega wale ga ni ka me tiki ni noda masu ena yaca i Jisu Karisito, noqu Turaga, noqu iVakabula. Sega. Iko mo kila ni o koya ena rawa ni save-taki iko mai na ka kece ga e via cakava na tevoro. He is our Savior. Ni bera tiko ni da tara na vakayakavi ni Turaga, au via kauti keda mada ki na yaca oqo. Na yaca mana. Koya na maroroi keda. Koya e save-taki au mai na paralasi. Koya e save-taki Radini mai na stage 4 ni cancer, ni sucu. Maroroi keda tiko na Kalou qoka. Baleta e dua tiko na yacana, kaya na agilosi vei Josefa, kakua ni o rere mo kauta na yalewa o Meri me watimu, ni sa kunekunetaki koya na Yalo Tabu. Ena vakasucuma e dua na gone tagane, mo na vakayacani koya me o Jisu. Sa i koya ga qoka ena vakabulai ira na tamata. Nodra ivalavala. He will be save the people from their sin. Dua na vosa e cavuta tiko na, it's a statement. Statement biuta na agilosi. You are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sin. He is our Savior. Jesus means the Savior. Koya na iVakabula. Ena Hebrew name, na vosa vaka-Hebrew na Yeshua. Yeshua ka lai tauri na Veiyalayalati Makawa na yaca oqo na Joshua. Yeshua na vosa vaka-Hebrew. Joshua. Excuse me. Balebale ni vosa oqo na Yeshua, the salvation of the Lord. Na bula e lako ga mai vua na Kalou. Ya na Yeshua. Ka qai mai, ya na Veiyalayalati Makawa, Veiyalayalati Vou sa o Jisu. Rau sema vata oqo baleta dua vata ga na assignment rau cakava o rau. Nona veikau mai o Josua sa mai fail o Mosese. Koya e qai kauti ira mai na Isireli mai na tai kadua ni Joritani me ra yaco ki na vanua Kenani, the land of milk and honey. Ya na ka cakava o Josua na Veiyalayalati Makawa, Veiyalayalati Vou cakava tale ga o Jisu. Koya me vakabulai iko, me takosotaki iko mai na vuravura vakayago ki na Jerusalemi vou ni koro ni bula tawamudu. Ya ga na yaca ena takosotaki keda. Tukuna tiko na iVola Tabu ena Joni 14:6. O i au na sala, o i au na dina, o i au na bula. Sega ni dua na torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Oya, the name above all names. Na veiyaca kece, qo na yaca koya e cecere duadua. Yaca ni cancer, e tiko i ra. Na yaca ni paralasi, e tiko i ra. Yaca ni tevoro, e tiko i ra. Yaca ni Setani, ira kece na yaca ya, era tekiduru. Era vakatusa that Jesus is Lord. Every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is Lord. The word Lord, the supreme authority, heaven and earth. Koya e control i lomalagi, control tale ga i vuravura. He is your Savior. Koya na rawa ni vakabulai iko. Mate cava e vauci iko tiko qori, dredre cava o lako curuma tiko, o Jisu na nomu iVakabula. Koya na vakabulai iko mai na veidredre kece ga. Dravudravua, na Kalou rawa ni vakabulai iko mai na dravudravua. He is your Savior. Volai tu kina mai na Veiyalayalati Makawa ya, the salvation of the Lord, na Yeshua. E dua na ka bibi na nona solia na Kalou na yaca oqo. E soli mai vua na Kalou. Na Veiyalayalati Makawa e solia na Kalou na yaca Aisake. Eparama e sega ni solia na Kalou. Qai mai veisautaka ga na Kalou me sa Eparama. Jekope a sega ni solia na Kalou. Qai mai veisautaka na Kalou me o Isireli. Baleta na yaca e soli mai vua na Kalou, e tiko kina na power e supportaka tiko na Kalou. Ena lako mai sa veisau, "What is your name?" Kaya na Kalou vei Jekope, "My name is Jacob." "You are no longer Jacob. Your name is Israel, the multitude of blessings." Sa vakatokai me yacana o Isireli. Koya e levu na ka bibi meda na kila, baleta na yaca e vakatokayacataki kina eso na ka me baleta na iVola Tabu. Au sa kaya oti tiko yani, na nona mai sucu o Jisu, e dua na revelation e lako mai vua na Kalou kei na gusu ni agilosi, tukuna vei Josefa, vakatoka me yacana o Jisu, ni sa i koya ga qoka ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Rogoca sara vinaka dua na itukutuku dina. Au vakarau tukuna vei kemuni, salvation is in a person, not in the religion or commandments. No. Salvation is in a person, not in a religion. E au na qase levu ni All Nations. Sega ni na vakabulai au na All Nations. Se na yaca oqo na qase levu. Na bula e lako mai vei Jisu. Ya na ka vakatokai kina o Jisu me ulu ni soqosoqo lotu. Ni o sa tiko na loma ni dua na isoqosoqo lotu, na ulu e control. Au na sega ni rawa ni laiva na ligaqu vakavo me tukuna mai na liga, na noqu vakasama. Koya ni o lako vaqo qai coba e dua na pin ni yavamu, automatically na message ya qai lako cake e nomu vakasama. Na vakasama qai tukuna na control me vakatulewa. Laveta tani na yavamu, ya within a fraction of a second. Cavuta na pini. Ia na ulu o Jisu. Ni o tiko na loma ni dua na isoqosoqo lotu, qai o sega ni o vakarorogo ki na ulu, iko na baya tiko na nomu bula ena dela ni vuravura oqo. So na mate era dau davo tu na ICU, na yacana na brain death. Pamu tu na uto, so na veiwekani era dau lai vakatubu veivala sara ga vei ira na vuniwai. Ni sa tukuna na vuniwai me sa cavu na misini. O koya sa mate. Na uto se pamu tiko. Raica na misini se up and down tiko. Lako tiko, vakaraitaki. Ni sa lai flat ga na ka e tiko na screen, kena ibalebale sa galu na uto. Se pamu tiko na uto. Qai ratou tukuna na vuniwai, io. Sa mate na nona vakasama. Brain death. Ni sa tarai koya na brain death, koya sa na sega ni rawa mada ga ni rai. Sa na sega ni rawa ni na qai laveta na ligana se taubale. Baleta na veika kece ya e control kina na ulu. Sa yaco na brain death, koya sa yaga ga me bulu. Sa sega tale ni qai rawa ni dua na ka vinaka ena cakava. E vaka tale ga kina ni o tiko ena dua na isoqosoqo lotu, matalotu kece na isoqosoqo lotu vinaka. Ia mo na sema tiko ki na ulu. Baleta na cava? Tukuna na agilosi vei Josefa, vakatoka me yacana Jisu, ni sa i koya ga oqo. He is the one who save the people from their sin. Sega tale ni rua. Sega tale ni rua. Na yaca e tiko e vuravura. Da vakacerecerea na yaca ni tamata, yaca ni matanitu, na yaca ni vanua, na yacada o keda, yaca ni lotu, no. E dua ga na yaca e soli mai lomalagi me rawata kina na tamata na bula. Koya tukuna tiko kina o koya, qo na yaca qoka, it's a reward. E reward taki kina o Jisu me qai kauta mai na bula vei keda. Reward taki koya kina o Tamana, that every knee shall bow. Au lako yani Afrika, qai talanoataka dua na turaga. Koya dau qaravi tale. Ira mai Afrika, Afrika kemuni na veiwekani, na vanua ni vakatevoro. Na vakatevoro sega ni o suspectaka. Me vaqo, kaya suspectaki tiko ni meke vula tiko. No, Afrika, matamu sara ga caka tu kina na vakatevoro. O lako na veitaoni tu i kea na veirumu e volai tu kina ni caka tiko i loma na vakatevoro. Sa qai volai tu i kea na yaca ni tevoro cava ko e qaravi tiko i loma ya. Iko ga o qai digidigi. Cei vei ira na tevoro ya me vakasakucataki iko. Lako kece tu na. Sega ni vunitaki na vakatevoro mai Afrika. Qai ra bose na tamata dau vakatevoro vata kei Setani. Oti a sa ra bose tiko qai vaqo ke dua vei ira na dau vakatevoro mai Afrika. Vakacava na yaca koya rogo tiko qo? Kaya o Setani. Na yaca cava? E tarogi koya. O Jisu. Lutu vakarua dua, vakadua ira o Setani. Oti e vica na miniti qai duri mai, qai tukuna o koya, loma ni matabose qo, au sega ni via rogoca tale kina na yaca qori. Ko na turaga dau vakatevoro ya na siga sa vaqaqara sara ga mai. Sa yaco tiko me dua na italatala levu nikua. Sa qai raica o koya na yaca ya e malumalumu kina o Setani. Koya na yaca e uasivia na veiyaca kece ga e kilai rawa. He is our Savior. Koya na save taki iko. Na cava o cata tiko ni tiki tiko ni nomu bula, lako ga vei Jisu. Koya na vakabulai iko mai na ka o cata tiko qori. Na vakalougatataka nomu bula, ena dolava vei iko na veikatuba vivinaka. Sega ni dua na tamata ena sogota. Au kaya tale, salvation is in a person, not in a religion or commandments. Sega, lako tiko ga mai ki na dua na yaca, na yaca i Jisu. Koya duadua ga e vakatokai the leader who can lead us into the promised land. Me vaka na nona veikau mai o Josua, Josua, me takosotaki ira mai na Isireli, me ra lai tovolea na sucu kei na oni, ka vakatokai kina o Josua, mai vakayaca kina o Jisu, Jesus, koya na takosotaki keda ki na vanua yalataki. Na gauna sa ra lai vako tu kina na kauveilatai. Tamata ivalavala ca, sega vakadua ni masu, sega ni lotu ena dua na gauna. Laba butako, laba butako, tau na kena togi, rau mate vata kei Jisu ena kauveilatai. Dua vei rau qai kaya o koya vei Jisu, ke o luve dina ni Kalou, vakabulai iko vata kei keirau. Qai dua vei rau qai kaya, cava vakasagai koya kina, o koya sega na nona ivalavala ca. Kedaru ga, sa rauta me daru mate ni daru tamata ivalavala ca. Qai vuki o koya vei Jisu, qai kaya o koya, ke o ni sa yaco na nomuni matanitu na Kalou, ni qai mai nanumi au. Qai vaqo o Jisu, siga ga edaidai daru na tiko vata mai Parataisi. O koya ga e entitle o koya me takosotaki iko to the promised land. Sega tale ni dua. Sekoni ya sa rau duri vata tu. Na turaga ena nona vakasamataka na levu ni nona ivalavala ca. Ke o ni sa yaco ni qai nanumi au. A Jisu, siga ga edaidai daru na tiko vata mai Parataisi. Baleta o koya ga na yaca e tiko vua na pawa me kauti keda i Jerusalemi vou. Ni o calata Jisu, so na calata dina sara ga na vinaka. Kemuni na gone vuli, ko e rawa ni vakabulai iko mai na attack ni vu ni ca. Na ka e cakava me valeqa na nomu vuli, nomu veimataka, noda veivakatorocaketaki, na veika vivinaka me kune kina na vosa oqo na bula. Sa o Jisu ga, koya na iVakabula, the Savior. Na gauna sa kau yani kina o Jisu ena vale ni soro me lai cabori, qai roqoti koya o Simioni. Qai roqoti koya o Simioni, sa sega ni qai cabori Jisu, sa vaqo o koya: Ni laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu, ni sa qai raica na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Sa kerea sara ga o Simioni me sa mate, baleta na kamikamica ga ni mate ni sa roqoti o Jisu. Kaya tiko na iVakatakila 14:13. Kaya o Joni, au a qai rogoca e dua na domo mai lomalagi ni a kaya, vola Joni, kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga Jisu Karisito. Rau na mate vata, rau na tu cake vata kaya. Sa kaya na Yalo Tabu, ni da na cegu mai na noda cakacaka, ena muri keda na noda ivalavala. Tukuna o Simioni ya, "For my eyes have seen your salvation." Luke wase 2, na tikina e 30. Au na wilika vei keda na tiki ni Vola Tabu ya, na ka e cavuta o Luke, vola o Luke, baleta na gauna sa roqoti Jisu kina na tamata ni Kalou qo ko Simioni. Luke wase 2, na tikina e 30. Vaqo na kena rorogo vakaviti. Ni sa qai raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. 29, kemuni na Turaga, ko ni sa qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu, me vaka na nomuni vosa. Ni sa qai raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Ia ko koya ko ni sa vakarautaka ena matadra na tamata kece ga, a rarama me vakararamataki ira na veimatanitu tani, me nodra iukuuku tale ga na nomuni tamata na Isireli. Rogoca na tikina e 33. Rau sa kurabui ko Josefa kei na tinana ena vuku ni veika sa tukuni ena vukuna. Rau kurabui sara ga ni sa kaya o Simioni, ni qai laiva nomuni tamata me lako ena vakacegu. Kemuni na wekaqu, na mate e tiki ni noda ilakolako. E sega ni dua na ka e dodonu me na rerevaki se na levei, baleta eda na mate taucoko. Ia, koya ga e drau mate vata, koya ena kauta mai na duidui. Drau mate vata kei na lotu, iko i eli. Drau mate vata kei na iyau, iko i eli. Drau mate vata kei na vanua, i eli kece ya. Dua ga na yaca. Mo drau mate vata kei Jisu, drau na tu cake vata kaya tale ga. Kakua ni o wele, e lekaleka dina na bula, kemuni na veiwekani. Lekaleka na bula. Na gauna lekaleka qoka, mo na qarauna na nomu veiwekani vata kei Jisu. Your personal relationship with Jesus. Or your personal intimacy. The word intimacy, a close, friendly relationship with Jesus. Dua na bula ni veiwekani. O, dua na sere ciri, dau tukuni tu ya. Kamikamica dina ga ni keirau veikilai. Tukuna tiko na qaqa ni sere levu ya. Ke kua ni yali Jisu, sa dredre sara ga. Na dredre ni bula sega ni baleta na climate change. Sega ni baleta na vuli vakaca. Sega ni baleta ni lailai na ilavo. Na dredre ni bula ni a yali o Jisu. Kina nomu bula. Baleta o koya ga ya ena vakabulai iko mai na dredre, mai na mate, mai na ivalavala ca. Na ivalavala ca ra qai sucu mai kina na veimataqali dredre, dravudravua. Baleta na dravudravua e tiki ni nodra bula na sega ni sema vei Jisu. Na ka e gadreva na Kalou, iko mo tamata vakalougatataki. Tukuna tiko na daunisame, ni dau laveti na Kalou ni da vakalougatataki na nona tamata. The Lord will be magnified in the prosperity of his servants. Ni o vakalougatataki, e cecere na Kalou. Era kila, oi, e qarava dina tiko o koya na Kalou. Baleta o koya e nona na siliva, nona na koula, nona vuravura, kei na veika kece e sinai kina. Ia ni lako mai na dravudravua, that's the spirit, the spirit of poverty. E lako tiko mai vua na tevoro. Spirit of sickness, veimataqali mate. E lako tiko mai. Vaya ni sa dau tatara e dua na mate, e drodro, baleta e dua na spirit. Tiko dua na spirit, sa lako na spirit ni luvu, sa veitarataravi na luvu. Spirit ni coqa, veitarataravi na coqa. E lako tiko, is a spirit. O sega ni o raica, ena lako yani vei iko baleta ni o yali mai vua na iVakabula. Vakatoka na yacana me o Jisu, ni sa i koya ga qoka ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Sa dua na ka na noda saga meda maroroya na noda lotu. Sega na lotu ni sega ni maroroi iko. Na lotu, it's a label. Na vakatokai tiko na eklesia. Ra vakayagataka tiko na wekada lotu Katolika na vosa oqo na eklesia. Ka mai vakatokayacataki kina na isoqosoqo lotu ya. Na eklesia, na kena ibalebale, the called out ones. O iko sa kacivi tani mai vuravura, mo lako mai na loma ni lotu, ia mo sema vei Jisu. Eklesia. Sega na kacivi tani mai na loma ni bai ni vuravura, mo mai lotu, se o vakavuravura tu ga. A sa sega ni eklesia. Called out ones. Ia na sa lako mai, sema sara vei Jisu. Au kaya vei iratou mai Naitasiri, iko rawa ni vakatoka nomu yaca ni lotu, lotu Vunibalabala. Sema ga vei Jisu. Sega ni dua na ka na label. E au niu register-taka na All Nations Christian Fellowship ki na matanitu, e $2.50 na kena isau. Register na All Nations. Kena ibalebale, na value ni All Nations e $2.50. A sa sega ni rawa ni kana fish and chips mada ga kina o qase levu. E, ni o vakamareqeta tiko na nomu soqosoqo lotu, koya na solia tiko ga vei iko $2.50. Lako vei Jisu, he is the God of abundance. Au sega ni kaya ni ca dua na matalotu vinaka. Matalotu cava o lewena. E au utu ni noqu bula na lotu Wesele. Koniferedi se qai oti qo au lako tu lai soli tu i kea. Matasaga tiko na lotu Wesele me dua na vale ni bosi. Au lai solia kina e 10,000. Lako yani ratou sa vaka me qo ni talatala. Ni mai soli sitivikiti vei ira na lagasere. Talatala salusalu. Au kaya sega, sega. Au sega ni lako mai kea na mai soli sitivikiti. Au lako ga mai kea na soli, sa oti na soli. Na gunu ti sara ga me sa caka qo. Dou veitaratarabitaka ga mai vei au na ti vata kei na kena icoi. Oti au qai varogo sere tu. Oti au sa qai lai tinia tale tu na lotu. Baleta na cava? Sega ni dua na lotu e ca. Tou soli na AG, au lai soli kea. Veimatalotu kece. Veimatalotu kece era favour-taki au, baleta au sema kece tu vei ira. Sega ni dua au condemn-taka. Niu vunau se cava. Sema kece tu i kea. Baleta ni o sa condemn-taka e dua na matalotu, iko sa vaka ga o musuka dua na liga. Keda da veitiki ni yago i Karisito. Veitiki ni yago e dua ga na ulu. E operate tiko mai na ulu ya kei na veitiki ni yago taucoko. Eda na vakayagataka na vakayakavi ni Turaga nikua. E dua tiko na tiki ni vakayakavi ni Turaga, koya e kaya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Dou kania, dou vakananumi au kina. Kena ibalebale, ni sa solia koya na yagona, iko mo na lomana na veitiki ni yagona tale ga. Lomana na Katolika, lomana na AG, lomana na New Methodist, na Wesele, da veilomani baleta eda veitiki ni yago i Karisito. Oya ni sa mavoa na yavamu, na yavamu sega ni vakadretitaka na yavamu vakataki iko. Ena vakadretitaka na yavamu na ligamu. Koya e yaga kina na ligamu. Ni o via lako mo lako i Suva, sega ni kauti iko na ligamu se na matamu, e kauti iko tiko na yavamu. Mo vakamareqeta tale ga na yava. So na veitiki ni yago ya e tiko era playtaka tiko e dua na role, o mai vinaka tiko kina o iko. Au na noqu mai qase levu tu qoka, noqu vinaka tu na qase levu ni All Nations, ena nodra masu kece na veimatalotu vaKarisito. Au mai vinaka tiko. Au tale ga niu masu, au na masulaki ira kece na veitiki ni yago i Karisito. Sega wale ga niu masu meu rogo niu cavuta, mai na yaloqu meu kila o yau sema i kea. Baleta e dua ga e control tiko na ulu, koya na noda iVakabula. Ia na tevoro sa vakayagataka tiko ya meda tawase, meda duidui. Baleta ni o koya e sega, na Kalou, ni o sa sema vei Jisu, koya e sega ni vu ni veisei. E vu ni vakacegu ga, me vaka sa yaco ki na nodra isoqosoqo o ira sa lotu. Ya na tiki ni Vola Tabu ya. Ia na tevoro, koya na kauta mai na veitawasei. Eda veitawasei tiko. Meda condemn-taka e dua oqo, sega. Ira kece era tiki tiko ni nomu ilakolako. Ra tiki tiko ni nomu toso. Era masu tiko mai, ra yavala tiko mai. Ia ni dau lako na mate oqo na stroke, ni dau clot e dua na dra ena nomu mona. Stroke. Ni sa stroke ya, sa clot na dra ya, ke stroke e sa na matau, koya sa affect-taka na nave ni yame. Dredre na vosa. Vakaveve na gusumu. Raici au mai. Ni sa clot i cake qo, veve o koya tu i ra qo. Lai kabi o koya lako tu i ke. Baleta sa leqa na ulu. Sega ni leqa na qavokavoka, e leqa na veiwekani. Ko na yani o sega ni o sema tiko vakavinaka me clot the spiritual nerves. Ko tiko na blood vessels, the spiritual blood vessels. Na mona, vei Jisu, a na stroke tu na veika kece. E? Nomu vosa sa na calacala. Vanua tale ga lako kina e yavamu, sa na soqoni benu tu ga yani. A vaqo. A clot tiko mai. Na vaka tale ga nomu bula vakayalo. Ni clot na veiwekani vata kei na ulu. Au sa soqona sara levu na ka sega na betena. E? Sa na file vakadomobula. O file taka tu. Baleta nodra ca e so. Na Kalou e sucu mai me noda iVakabula. Vakatoka me yacana ni o Jisu, sa i koya oqo ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Ratou tiko qo na timi mai Navua. Tou lako i Beqa. Tou se qai lako ga ni Beqa, a ratou vaka mai qo qase, talatala qase ni lotu Wesele. Lotu cava? Keitou All Nations. Lako kece na veikorokoro, dou tukuna vei ira kece na veikoro niu sa vakaio yani. Dou curuma kece na veivalevale. Baleta na nomudou qase levu. Koya dou tu yasai keitou na lotu Wesele. Au sega ni tu yasadratou. Au semati au ga baleta eda veitiki ni yago i Karisito. Ra kila tiko na lako i Verata ni lai bula i talatala qase. Talatala qase ko sa leqa mai Nasalia. 59 na italatala qase kece i Viti. O yau ga vunivola levu ni lotu Wesele keirau caka veibulu. Ira kece era dabe i ra, ra sarasara tu yani, talatala qase kece. Tukuna o vunivola levu, sa noqu qai loma qai lai vakaoti, sa donu. Au sa curuma, au vaqo, au na sega ni vakasigalevu. Oti ga qo lako, dua tale tiko noqu bose. Au qai lako mai ya sa karaca dua na italatala vunivola levu. Ei, vei na ibe a, cici vaka, vei qase levu. Me lai vodo na nona lori. Dua na tabua. Au vaqo vei tuirara levu mai Bau. Ei, tuirara levu. Ko na tabua levu duadua ko tiko vei, ko solia mai vei au. E kamikamica ni da cakacaka vata tu. E? Na ivakaraitaki ni qaravi Kalou dina, ni o semati iko tiko. Ni o gauna sa lai block taki iko kina, a sa vakaraitaki ni o sa cavuka mai vua na Kalou. Vakatoka na gone oqo me yacana o Jisu Karisito. Keirau a lako, ratou oti na noqu soli na koniferedi, ratou lako tale ga na Fiji Council of Churches. Lako yani o Bishop lotu Katolika, o Bishop ni lotu Anglican. Ira kece na veiliuliu ni veisoqosoqo. Ratou lai soli, dabe tiko, sa dabe sara mai sa qo Bishop. Bishop Peter. Talatala, bula. Ei, Bishop, bula, bula. Kele mai, daru vakarorogo sere. Raica vaqo ka o koya ni sa lako mai na matasere mai Naitasiri. Mani matasere levu. A lako mai dua na marama vaqo o koya, e, talatala. E cava, Bishop? A liutaka tu na matasere oqo na bau ni gone oqo. Qo Qalo Roko Takala. Au vaqo, Bishop, kila na marama dau vuli sere vaka na loma ni lotu Osireni qori? E? Keimami kece na kai Viti keimami kila na marama qori. Koya na dau bula sere, iko sega ni kila tiko. Nona cavuka vinaka tiko vei iko, Bishop. Ka cabota na dre. Qai cevu na matasere qo. Sa kalu tu ga o Bishop. Au vaqo, qori gona na bau ni gone ya. Sema na Katolika, ratou na Baptist. Ni sega tu ni se me levu na neitou valenilotu i Viti. Suva mada ga. Ni ra lako yani na veivalenilotu ni Anglican. Dola mai na valenilotu me ra lotu kina. Baleta eda veitiki ni yago i Karisito. Lekaleka tiko na bula. Vakarabailevutaka na yalomu. Nomu semati iko ki vei ira na wekamu. So na gauna sa mai leqa tu ga na noda veiwekani ena vuku ni lotu eda lewena. Au ra kilai au kece na lewe ni koro oqo. Kilai au kece tale ga o Verata, o Tailevu, o Viti. Au sega ni vulagi se u vakuwai au mai ena bula ni veiwekani. Baleta ya na ka e dau cakava o Jisu. Koya e veiwekani vata kei ira na tamata me ra vakila na bula. Sa vinaka, oti ga oqo sa da na vakayakavi ni Turaga. Da lako tale mada ga vakalailai ena dua na vosa cavuta o Tevita. Qo na Same 35, na Same qo dau tukuna vei ira kece na dau lako curuma tu na curse. Na curse e rau duidui mai na ivalavala ca. Na ivalavala ca, matai ni Joni 1:9, o vakatusaga na nomu ivalavala ca, sa yalodina, yalododonu na Kalou me na bokoca. Vakasavasavataki iko mai na veika kece sega. Na ivalavala ca. Na curse, rawa ni so na cala ra cakava mai na tukamu vakava, mai affect-taki iko tiko. O na vaqo koya, au sa lotu, au masu, au lolo. Yaco tiko ga so na leqa. Sa lai yaco me vaqo so na mate ni kawa. Sega, ya na curse. Na Same 35 gona, ni o wilika, ena tagutuva laivi na Kalou na curse taucoko. E kaya o koya, Jiova, ni veivala kei ira sa veivala kei au. Cavuta na moto, na moto gona ya na curse. Au dau masu vaqo, niu kila o dua na curse lako curuma tiko ga, lai wilika na Same 35. Macawa taucoko qo. Same balavu, wilika. Io, na Same 35, a volavola kina o Tevita, au na wilika vei keda na imatai ga ni tikina. Na vola tiko o koya na Same qoka, Same 35. Vaqo na kena rorogo. I Jiova, mo ni veivala kei ira sa veivala kei au. Ni veivala kei ira sa veivala kei au, mo ni taura na isasabai kei na ivakaruru. Tikina e 3, mo ni cavuta tale ga na moto, ka vakalatia na nodra sala era sa vakacacani au. Ya na curse ya. Vosa cavuta o Tevita qo, tukuna o koya, "Contend, O Lord, with those who contend with me. Fight against those who fight against me." Qai tukuna o koya na tikina e 3, "Say to my soul, I am your salvation." Qo cavuta o Tevita qo. "I am your salvation." Sa tukuna tiko na tikina e 3 ena Same 35, mo ni cavuta tale ga na moto, ka vakatakila na nodra sala era sa vakacacani au. Mo ni kaya mai ki na yaloqu, o i au na nomu iVakabula. Ya na tikina e 3. Ni cavuta o koya na salvation, ya na yaca i Josua, Joshua, Ena veiyalayalati makawa, ka yaca i Jisu tale ga ena veiyalayalati. Tukuna o Simioni, ni qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu, sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Sa kaya tiko o koya na tiki ni Vola Tabu oqo ka cavuta o Simioni, "For my eyes have seen your salvation." Oya, ke dua na yaca mo na vakamareqeta, na yaca i Jisu. Levu ra volai na nodra veivale, "Jesus is the head of this house." Totoka, e dina, e donu. But you have to make your personal relationship with him. Your personal intimacy. Ni gauna e vinaka kina na veiwekani vata kei Jisu, kemuni, koya sa na valuta na nomu ivalu ena nomu iko na nona qaqa. Koya na colata nomu icolacola ena nomu iko na nona vakacegu. Kakua ni o lako tu ga mo lai lotu. Lako mo lai vakaveiwekanitaki iko vata kei Jisu Karisito. Koya na vakabulai iko mai na nomu ivalavala ca. Vakatoka me yacana o Jisu, ni sa i koya ga qoka ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Dou vavarau tiko mai na italatala. Salvation in the word. Da raica tiko ya ni dua na vosa vaka-Iperiu se vaka-Kiriki na sozo, SOZO. Kena ibalebale to heal or to cure. Qo lako mai na vosa na salvation. Koya lako vei Jisu. Koya ni o cavuta na yaca i Jisu, e dro na mate, to heal, to cure. Vakabulai iko mai na veimate kece ga. E tiko kece ga na yaca i Jisu. A rauta me lai o Paula, koya e dua na dokita ni Vola Tabu, koya e dua na loya, koya e dua na turaga levu ni nona vanua. Baleta o ira na Isireli na yavusa turaga na yavusa i Penijamini. Vei ira tale ga me vakawati Isireli, Isireli, se Iperiu, Iperiu, a sa cecere sara ga. Qai kaya o Paula, o au Iperiu, mai vua e dua na Iperiu, mai na yavusa i Penijamini. Turaga levu o koya. Lewe ni matabose na palimedi, na Sanedrin, na vosa vaka-Iperiu. Koya lewe ni palimedi. Lewe ni palimedi, e loya, turaga levu, turaga ni valu, e dokita ni Vola Tabu. Gauna sa lai kilai Jisu kina o koya, qai tukuna o koya, au sa okata me benu, me de ni manumanu na ka kece ga, me sa noqu ga na Karisito. Meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tu cake tale mai na mate. Me keirau veitokani vata kaya. A sa dua na ka me cavuta tu e dua na loya, dua na dokita, dua na turaga ni valu. Rua na vosa bibi au na vakayagataka, a tiko ni Vola Tabu au na vakayagataka. Matai, benu. Au sa okata me benu. Benu se rawa ni o tomika. Qai vakabibitaka tale o Paula, de ni manumanu. A sega ni rawa ni o tomika. Sa via kaya o koya, noqu vakatikitikitaka kece na noqu dokai kei na noqu rogo, sa na sega tale niu na lesuva. Sa na noqu ga na Karisito. Qai raica ni sa dina na ka. O Paula, liwavi koya na cagilaba na uru keletoni, vakabulai koya. The salvation comes from Jesus. Gauna rau sa vesu tu kina mai Filipai, tukuni rau qai sere, o koya kei Sailasa. They were singing and praising God. Qai dua na uneune. Baleta ga ni rau veiwekani vata kei Jisu. He is your savior. Koya na save-taki iko mai na veidraki kece ga. Kila ni lasu na tevoro. Kila ni sega tale ga ni dua na pawa e tiko vua na tevoro. Ni rogoca, raici au mai. Na pawa mada ga e tiko vua na tevoro, e solia ga na Kalou. Kila vakacava, qase? Na gauna sa lai sagai Jope kina o Setani, sa yacova na nona limit. Koya solia vua na Kalou. Koya qai lesu tale vua na Kalou i lomalagi. Ra bose tiko mai lomalagi, qai lai tukuna o koya, soli Jope mada kei na ligaqu, meu vakatovolei koya. Na qai vosa vakacacati kemuni. Se via kaya o koya, sa noqu limit sa yacova. Koya ka sara ga o koya vua na Kalou, au sa sega ni rawati Jope. Ni oni sa viribaiti koya, nona vale, nona ka kece ena veiyasana kece ga. A sa yaco kina me tamata vutuniyau o koya na loma kece ni vanua. Soli koya mada na ligaqu. Se solia tale vei au e dua na extra power. Qai vaqo na Kalou, lako lai vakatovolei koya, extra power. Limit-taki koya tale. Kua ga ni o kauta tani na nona bula. O Setani kei na tevoro era vakatiko qori, na nodra power e control-taka tiko na Kalou. Iko mo lako vei Jisu. Mo lako vei Jisu. Baleta tukuna vaqo na agilosi vei Josefa, vakatoka me yacana o Jisu, ni sa i koya ga oqo. Ena vakabulai ira na tamata ni nona ivalavala ca. Dua na turaga rogo tu na iVolatabu, Sakiusa. Koya na tamata sa bau vidamui dina sara ga. Kumuna na ivakacavacava. Sa dodonu me musuka ga mai valelai, musuka vakalevu, me tawa kina nona taga, lai yaco sara me tamata vutuniyau. A sega ga vua na vakacegu. Gauna qai lako yani kina o Jisu ena ruku ni lolo. Sakiusa, kevu sobu mai, au na tiko nomu vale edaidai. Gauna sa yaco kina e nona vale, sa qai vaqo o Jisu, sa qai yaco na bula ena vale oqo. Ni sa i koya tale ga oqo e dua na luve i Eparama. E tukuna sara ga o koya, salvations into this house, because he is one of the son of Abraham. Kaya o Jisu ya, sa yaco na bula ena vale oqo. Koya sa mani vakacava na vadomobula ni noda bula. Na veika eda kilai kina, na ka eda raici sobu kina, na ka eda vakila tiko ga keda, your personal relationship with Jesus. Se na nomu bula, sega tale ni dua e kilai iko. Na ka kece qori e rawa ni sereka o Jisu. Vakatoka me yacana, he is our Savior. Rawa ni save-taki iko mai na veidraki kece ga. Au e dua na tara, au vunau tiko na lotu kaburaki, au qai attack-taki ira dua na isoqosoqo ni vakatevoro i Viti, yacana na Freemason. Freemason qo ra, ira kece na veiliutaki na matanitu, sega ni matanitu qo, na veimatanitu sa oti. Na promotion sa sega ni vakatau mai na qualification se na nomu CV. Sa vakatau ga ni o memba ni Freemason. A rawa ni lako lai PS, lako lai mata ni matanitu dua na vanua. Au qai vunau na lotu kaburaki, au qai attack-taka na soqosoqo ni vakatevoro. Freemason. Tevoro lalai na nomuni tevoro. Kalou ena vakarusai kemuni. Sa ra tekivu me ra bose o ira. Me ra saga me ra vakamatei au. Keirau lako i Niusiladi kei Radini, dua na turaga qai lai vukei keirau ena veivakalotutaki qo 1998. Me caka na permit me keirau veivakalotutaki mai Okaladi. Qai sa tukuna o Radini, na turaga tiko qo na Holiday Inn. Koya gade mai. Au vaqo vei Radini, vasaqa vasigalevu. Mo na lai kauti koya mai me tu mai vasigalevu vata me kila o koya ni daru sega ni guilecava na nona lai vukei kedaru. Au lako sara ga meu lai kauta mai na turaga qo mai na Holiday Inn. Sa muri au i kea e dua na turaga mai na Freemason, e tiko vua na dakai me vakamatei au, na pen pistol, me vakamatei au ena passage. Na passage meu lako yani, meu lako na rumu na turaga ya, sa o koya ga vata kei au. Qai tara o koya na dakai me vanai au, mate kece vakadua na ligana. Au lako ga, au lai kauti koya mai, keitou lai vasigalevu, lesu tale. Lesu ya sa vinaka tale tu na ligana. Sa baci muri au. Tara ga na dakai. Mate kece vakadua na ligana. Sa lako yani o koya. Au talai tiko mai. Mai vei? Na Freemason. Tiko qo vei au na dakai meu vakamatei iko. Na gauna ga au tara kina na dakai, mate vakadua na ligaqu. Au kaya, vinaka ga ni sega ni mate nomu uto. Mate e dua e maroroi au tiko. Au sega ni kila na dakai. Au sega ni kila na ituvatuva ya. Ia au tiko vata ga kei na iVakabula, the Savior. Koya qai vakamatea na ligana. Vakabulai au. Au lako yani Lautoka qo 1998. Na Cathay Hotel. Sa duri tu kea dua na tamani tamata vaita me rau raici koya cake tu. Na yacamu sa tiko na neimami list. List au. Keimami na Freemason, mo na vakamatei. Sa rui ni levu na gauna au kacivaka tu na retio na yaca i keimami. Sa raici koya tu, vaqo, tamata qo, e rawa ni tauri au mada ga, vakaliligi au i cake. Kei na tamata levu. Au vaqo vei koya, rumu naba 8. Na Cathay Hotel. Au tiko duadua i loma. Dou lako yani dou lai vakamatei au. Raica ni sa ninini na yagona. Au vaqo vei koya, kila niu masu ga qo, rawa ni o mate ke, sa ninini vakalevu. Solia na bula vei Jisu. Tekiduru o koya, soli bula. E dua tiko na noqu iVakabula. Koya e solia vua na ninini. Koya au sa sega sara ga ni bau rerevaka e dua na tevoro i vuravura taucoko. Baleta niu kila ni dua tiko na noqu iVakabula. Koya na nomu iVakabula. Koya na nomu dau ni veimaroroi vinaka duadua. Dou lako cake mai na worship team. Tou yaco mada ga i kea, ya na yaca i Jisu. Baleta na yakavi ni Turaga me na caka. Dua na italanoa dau talanoataka tiko ni dua na cauravou sega ni dau lotu na nona matavuvale. Dau rai yadua tiko na nona itokani, rau dau vakatatalo vata, rau vuli tiko ena dua na primary school. Na yacana, na cauravou sega ni dau lotu na matavuvale o Joni. Qai vaqo ko na cauravou dau lotu na matavuvale, Joni, na dau lako na Sunday school. Tukuna o Joni, na cava na Sunday school? Keda na lako ga dau talanoa tu mai vei keda e dua na noda teacher. Warai rau lako na Siga Tabu ya. Qai talanoa na Siga Tabu ya, qai vaqo na qasenivuli Sunday school. Na veika kece o lako curuma, nanuma ni dua tiko nomu itokani e voleka, na yacana o Jisu. Ni sa dua na leqa, kaciva na yacana, o koya e voleka vei iko. Ya ga na ka e ciqoma rawa mai o Joni. Lako o koya i vale, mataka lailai ya me sa lako i vuli. Lai duri tu ga matai ni valenilotu, kaya o koya, Joni, i Jisu, o Joni qo. Lako sara. A dau rarawa tiko, na cava tale e cakava tiko matai ni vale ya? Koya sega. Jisu, o Joni qo. Dua na siga, cavuta oti o Joni, Jisu, o Joni qo. Loma ni gaunisala qai namuraki koya e dua na motoka, kakamusumusu na sui. A lai davo tu na ICU. Tagi tiko o tinana e yasana. Sa ratou kaya na vuniwai, siro e dua na veisele na caka vei Joni. Na sui sa kakamusumusu sara ga vakaca. Koya sa na mate ga. Ratou qai kurabui na tinana kei ira na vuniwai ni sa rorogo e dua na rorogo, sa semasema tale na sui, duri cake o Joni. Qai ratou taroga, na cava e yaco? Tukuna o Joni, sa voleka sara ga ni cavuka na noqu icegu. Au qai rai yani i katuba. Au qai raica e dua na turaga vakaisulu vulavula. Qai kaya mai vei au, Joni, o Jisu qo. He is your Savior. Ka rawa ni maroroi iko. He's never changed, never fail. Vanua cava mada ga o dabe tu kina, tu cake. Na oti qo sa na qai taura na lesoni, na via 10 ga na miniti. Na lesoni vakayakavi ni Turaga. Dua mada ga vei keda na sere ena mataka ni siga nidai. Tou vakarau tiko mai na italatala ena ivakayakavi ni Turaga. Savior of my soul. My soul. His name is Jesus. Jesus, my Jesus. Vinaka vakalevu Jisu. He's the Savior of my soul. He's the Savior of my soul. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Jisu na yacamuni. Yaca ni bula. Yaca ni qaqa. Na yaca ni veisereki. Yaca Turaga ni veilaveti. Vakalougatataka na neimami bula. Keimami masu ena vakavinavinaka na yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Dabe sobu tale, vakarau meda na tara na vakayakavi ni Turaga. Vinaka vakalevu worship team. A dua na italanoa dau talanoataka vei au o tinaqu na niu sa toso ka ivakaukauwa ni noqu sega ni via vakacavukataki au mai vei Jisu. Au a curu i valenibula niu sa ka lailai, sa sega ni rawa mai valenibula. Neitou vale na sogo caucau. Sogo caucau ya e Duvaga, na Vabotiyavu, na yavu e tiko i ra ya. Au na sogo caucau. Keitou tiko i kea, vale vakaviti. Sa lesu mai me sa mai wawa mate i vale. Ratou tu kece na tamaqu, na tukaqu, se bula tukaqu o Samu. Ratou sa lai vakaraici au toka kei na kena sa malumu sobu na noqu icegu. Qai talanoataka vei au o nana. Luvequ, au sa raica, au sa kila. Sa voleka sara ga ni o tavuka na nomu icegu. Au qai biuti iko tu, qai cici valenilotu. Au qai lai masu vei Jisu. Au rogoca ni sa kaci o tukamu. Vei na yalewa qo. Sa voleka mada ni mate na luvena. Qai lako tale. Au rogoca tu ya, au sa masu tu ga vei Jisu. Na gauna au qai lesu yani kina, au raica ni sa vinaka tale mai na nomu icegu. Sa rai mai na matamu. O Jisu a vakabulai iko. Koya na ka au sa soli au taucoko sara ga kina vei Jisu. Sa sega tale ni qai vinakata me dua e kauti au tani mai vei Jisu. Keirau sa lai vakamau kei Radini. Radini e vuli vinaka, qasenivuli. Au tukuna vei koya, ka ga au via cakava, cakava. Nomu isulusulu, nomu ikotikoti, vanua o via lako kina, au na sega ni tarova. Se au vaqaqa. Dua ga na ka mo kakua ni cakava. Kua ni yavalata na noqu veiwekani vata kei Jisu. That's my life. Keirau sa qai yadrava me kua ni yavalata o koya na noqu veiwekani vata kei Jisu. Sa ika-40 ni yabaki na yabaki sa oti ni rau vakamau. Au se bera ni vidiki Radini vakadua. Se bera vakadua niu vosacataki koya. Se bera tale ga ni bau vosacataki au o Radini. Sa kamikamica na matavuvale ni a kena yavu ga o Jisu. Na gauna oqo kau kaulotu ni veivanua e sega kina na vanua e vakatabui kina na iVola Tabu. Matanitu vaka-Arapea. Sega vakadua niu leqataka noqu bula. Baleta au kila ni dua tiko na noqu iVakabula, na Turaga o Jisu Karisito. Kakua ni o wele, o sa kilai koya tiko. Kakua ni o vakayawaki iko mai vua. Baleta o koya e dua na Kalou dau kauwaitaka na veiwekani. He's a God of relationship. Tukuna o koya vei Konelio na gauna dau masu tiko kina o Konelio, tukuna o koya, na Kalou sa rogoca makawa tu na nomu masu. Sa vakananuma na nomu veika ni loloma. Na veika matailalai o lomana kina na Jisu oqo, koya na sega vakadua ni na guilecava. Lako i lotu. Lako ki na matasiga, na cell group. Cakava na cakacaka ni Kalou. Baleta na vakalougatataka nomu bula o koya. Sa vinaka. Na ivakayakavi ni Turaga. Na ivakayakavi ni Turaga. E rua na ka e dau vakabibitaki. Na ivakayakavi ni Turaga. Matai, na yago i Jisu. Kena ikarua, na nona dra. Au a tiko ena 2005 meu lai sarasara ena Feast of Tabernacle. Au qai kurabui ni sa cici mai e dua na Jiu. Lako mai. Na cava? Muri au mai. Qai raica o koya niu tu cake vata kei ira na gone ni Viti. Qai solia o koya e vica na drau na dola. Qori, solia vei ira me nodra icurucuru. Iko muri au mai. Lako yani sa ra tu i kea na Jiu, qai ra tukuna, keimami masu tiko e dua me mai cakava na ivakayakavi ni Turaga, qai vakaraitaka tiko vei keimami na Kalou na isulu o dara tiko qori. Eratou qai brief tiko au na ivakayakavi ni Turaga. Koya au mai vola kina na lesoni ni vakayakavi ni Turaga. Na siga au qai raica na bula e tiko ena yago i Jisu. Rua na ka bibi me baleta na vakayakavi ni Turaga. Matai, na yago i Jisu. E yago i Jisu, ena gauna eda vakayagataka kina na madrai na ivakatakarakara ni yago i Karisito, kaya o koya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou, dou kania, dou qai vakananumi au kina. Matai, eda na rawata kina na qaqa mai na mate. Iperiu 2:14, 16. Ia ni sa lewe vata ka dra vata ko ira na gone, sa yaco tale ga ko koya me vaka kina, me vakamalumalumutaki koya sa lewa na mate, o koya na tevoro, ena vuku ni mate, me sereki ira tale ga era sa bobula ena nodra bula voli taucoko ni ra sa rerevaka na mate. Ni sa sega ni lako mai me vukei ira na agilosi ko koya, me vukei ira ga na kawa i Eparama. Ke o rerevaka tiko na veimataqali ni mate, na yago i Jisu na pawa e dua na ivakananumi ki na yagomu. Oqo na yagoqu, kania, vakananumi au kina. Na cava mo vakananumi Jisu kina? Na bula. Mo bulabula vinaka. Na mate kece ena sega vakadua ni na tarai iko. Kena ikarua, e vakabulai kina mai na noda tauvimate vakayago kece ga. Aisea 53:5, sa vakamavoataki o koya ena vuku ni noda talaidredre, sa qaqa ena vuku ni noda cakacala, tau vua na cudruvi sa vu ni noda veivinakataki. Lewe ni kena ikuita, eda sa vakabulai kina. Iko, ni o na vakayagataka na madrai nikua, claim-taka na bula mai na veitauvimate kece e tauvi iko tiko. Keitou vakayakavi tiko ni turaga ena dua na siga na Lilac Theatre. A keva yani dua na marama cere ena ketena na cancer ni kato ni gone. Sa sega ni rawa vale ni bula. Au vakatavuvulitaka tiko tu ni sa vakayagataka na madrai, claim-taka na bula ki na yagomu. Na gauna ga e tiloma kina na madrai na marama oqo, kacabote na dra. Qoka ena 20 vakacaca na yabaki sa oti. Se bula tiko ga oqo na marama oya. Na kaukauwa e tiko na yago i Jisu. Oqo na yagoqu, sa dovi ena vukumudou, dou kania, dou qai vakananumi au kina. Me dua na ivakananumi ena yagomu, ke o tauvimate tiko, mo na vakabulai. Ia na ka ena cakava na Kalou. Dua tale, e kauta mai na duavata vei keda na vakabauti Jisu Karisito. Oqo sa vakatavuvulitaka oti tiko, Kalatia 3:27, 29. Ni sa Karisito dou sa vakasulumi kemudou kina. O kemudou yadua sa papitaisotaki vei Karisito, sa qai sega na Jiu, se na kai matanitu tani, sega na bobula se na iTaukei, sega na tagane se na yalewa, ni dou sa dua bau, ko i kemudou kece ga na vu i Karisito Jisu. Ia kevaka dou sa nei Karisito Jisu, sa dou sa qai kawa i Eparama, ka itaukei, me vaka na vosa ni yalayala. Eda na kauta mai na duavata. Na duavata ni veitiki ni yago i Karisito. Kena ka dua tale, kena ikava, eda na rawata na cakacaka vata na veitiki ni yago i Karisito. E tiko na imatai ni Korinica 14:33, ni sa sega ni vu ni veisei na Kalou, sa vu ni vakacegu ga me vaka sa yaco na nodra isoqosoqo era sa lotu. Kena ikalima, eda na rawata kina na papitaisotaki ena Yalo Tabu. Matai ni Korinica 12:13, eda sa papitaisotaki kece ga ena yago e dua bau ga. Ena Yalo Tabu e dua bau ga, se da kai Jutia, se da kai tani, se da bobula, se da taukei, eda sa vagunuvi tale ga ena Yalo Tabu e dua bau ga. Na dra i Jisu. E vica na ka e tiko na dra i Jisu, na bibi na ka e yaco ena gauna e vakayagataki kina na dra i Jisu. A kaya o koya, oqo na noqu dra, me sa dra ni veiyalayalati vou. Liviraki ena vukumudou dou gunuva, dou qai vakananumi au kina. Me dua na veiyalayalati vou me sa caka nikua. Na ka o kila ni sega ni donu, yalataki iko vua na Kalou, Turaga, au sa na biuta vakadua oqo. Baleta na Kalou ena sega ni rawa ni cula vata na isulu vou kei na isulu madra. Se taloca koya e dua na waini vou ena tavaya kuli manumanu makawa. Sega ni rawa. Ni mix-taka na Kalou na bula. Dua ga vei rau. Biuta se taura tiko. Vakaloloma o Ekani, sa butuki Kenani, qai sega ni tovolea the milk and honey. Baleta e taura tiko ga o koya e dua na itutuvi ni Sainari. Dua na uma koula. Sainari ya o Papiloni. Ni da sa lako mai vua na Kalou se matalotu cava eda lewena, era isoqosoqo lotu vinaka. Io, e dua tiko ga na noda iVola Tabu. E dua tale tiko ga na noda iliuliu o Jisu. Na gauna e veisautaki kina na wai me waini, na yatuvosa ga e cavuta o Meri, ni sa maca na waini, kaya o koya vei ira na tiko ya, na ka kece ga e kaya, dou cakava. Whatever he says to you, do it. If he wants miracle, breakthrough, whatever he says to you, do it. Ka ga e kaya vei iko, cakava. Qo sega ni vakavuvuli ni All Nations, se Lotu Wesele se Kavitu, na iVola Tabu, na Kalou vakataki koya. Joni wase 1, sa Kalou na vosa. Oya, na dra i Jisu, e vakadeitaka na noda veiyalayalati. Tukuna tiko na Lako Yani wase 24:6. A sa wase ruataka na dra ko Mosese ka livia kei na peseni ka kuraitaka e dua na kena iwase ni dra ena dela ni icabocabo ni soro. A sa taura na ivola ni veiyalayalati ka wilika, era sa rogoca, rogoca qoka, na ka kece ga era sa kaya vei Jiova, ka kece ga sa kaya ko Jiova, keimami na cakava. Ka kece ga. Ke o vinakata na ka vinaka, ka kece e kaya vei iko cakava. Na veika kece e vakasavasavataki ena dra. Iperiu wase 9:22. Dra e vakasavasavataki keda. Na dra i Karisito e mai voli keda. Kaya tiko na imatai ni Pita 1:18, 19, ni dou sa kila ni dou sa sega ni voli ena veika caca wale, na siliva se na koula, mai na ivalavala sega dou rawata mai vei ira na nomudou qase, ena dra talei ni Gone ga, ni Gone Turaga o Jisu Karisito, me vaka na lami sa sega ni ca e dua na tikina. Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu, na ivalavala sesewa dou a rawata mai vei ira na nomudou qase. Ya na curse. Na ka era cakava na qase e muria. Keitou a lako ena dua na yanuyanu. Qo na 1978. Keitou a lako tiko na Assemblies of God. Au a camp boys tiko kina. Keitou lai valuta, keitou qai moku ena taba ni moli tu vata kei na votona. O, sa dua na ka vakaloloma. Duidui na roka ni sote. Keitou qai lesu ya sa roka vata kece, damudamu. Mokulaki keitou dua na turaga. Sega ni dua e dro. Oti e 40 vakacaca na yabaki. Au tiko i vale, sa ratou lako mai dua na vuvale. Koya ga lai cakacaka na baqe, lialia. Koya lai qasenivuli, lialia. Dou lako mai vei? Ratou tukuna na yanuyanu ya. O cei na yacamudou? Ratou tukuna sara ga na nodratou surname. Ko na turaga koya mokulaki keitou. Au kaya, tamata donu sara ga dou lako mai vua. O yau kila na curse a muri kemudou. Na tukumudou a cakava qo. Kua ni leqa, tou na masu. Keitou masu ya, tagutuvi laivi na curse. Ena kaukauwa ga ni yaca i Jisu. Koya cakacaka na baqe, lesu tale na baqe, koya qasenivuli, lesu tale qasenivuli. E ka kaukauwa na curse. So na gauna na ka kece da vakasaga lai taokoso tu ga. Tiko na curse. Ni o lako gona mai na dra i Jisu, tukuna o Pita, dou sega ni voli ena veika caca wale. Siliva se na koula, na ivalavala se o dou rawata mai vei ira na nomudou qase. Ena dra talei ga. Ni o vakayagataka na dra nikua, ena tagutuvi kece vakadua na curse ya. Tukuna tiko na Kalou vei Mosese, niu na raica ga na dra ena mata ni katuba, ena lako siviti kemudou na agilosi ni mate. Kila ni gauna sa vakatakilakilataki kina nomu bula na dra i Jisu, o Setani sa domobula sara ga na voleka vei iko. Ni raica tiko o koya na dra, ni o sa vakayagataka nikua na dra, claim-taka me sa ivakatakilakila ni nomu bula. Dua tale na ka na dra i Jisu, dou lako cake mai na worship team. E bokoca ka vakasavasavataka na noda ivalavala ca. Kolosa 1:14, koya eda sa rawata kina na bula ena vuku ni nona dra, ni sa bokoci na noda ivalavala ca. Efeso 1:17, o koya eda sa rawata kina na bula, sa voli ena nona dra, ia na vakabokoci ni valavala ca me vaka na nona loloma levu. Na yaco tale ga vei keda e dua na bula vou. Tukuna tiko na Iperiu 9:13, 14, ia vaka sa yaga na dra ni pulumakau kei na mei kei na dravusa ni pulumakau yalewa, ni sa kureitaki vei ira era sa dukadukali, me savati kina na yagodra ena nodra ivalavala, sa vakatakila ga kina vua na Kalou ena vuku ni Yalo Tabu tawamudu, sega vua na ca, sa sega beka ni rawarawa sara me vuya laivi kina na nomudou lewa e loma mai na cakacaka dou sa mate kina ni dou sa qarava na Kalou. Dua na bula vou. So na gauna da dau vakasaga na noda bula me sa veisau. Qai oti ga vaqo ka lesu tale. Ka lesu kina baleta o iko saga tiko ga, iko mo na vakatakilakilataki ena dra i Jisu. Koya na qai kauti iko kei na dua na bula vou. Dua na bula vou. Kaya tiko na noqu bula, au sa dau vunau tiko. Qai sa sivia tiko noqu lasu baleta na tavako. Ni keimami sotia veisaumi kece, so se kere tavako ga. Ei, kere mada na tavako? Oi, sega. E tu vei au. Au sa qai vaqo, sa. Au sa via lotu tiko. Se au lasu tiko ga. Au kila tiko na ika6 ni siga ni vula o Maji, 1983. Sa buru lako vakadua kina na tavako ya. Sa kolotaka, au na sega ni tara tale. Au qai kaya vei Jisu, ni ubi au ga ena nomuni dra, me rawa ni velavela vakadua vei au na tavako. Na ka vou ni bula e sega ni vakatau na noda vakatulewa dodonu. E vakatau ni vakatakilakilataki na noda bula ena dra i Jisu Karisito. 83 vata ya, au sa biuta tale ga kina na bia. Se au lotu Wesele tiko ga. 94, au sa biuta kina na yaqona. Au se lotu Wesele tiko ga. Au sa kila ga na Kalou e via cakava e dua na ka vou ki na noqu bula. 97, sa vakayagataka na Kalou na noqu bula ena dua na isoqosoqo lotu, na All Nations Christian Fellowship. Baleta na Kalou e vakayagataka na ka vou. Ia koya ga na cakava na ka votuna koya, au na vakavouya na ka kece. Kila na koro o Jerusalemi vou, na koro ni ka vou. Tukuna vaqo ko Joni na iVakatakila. Ia ni sa takali na lomalagi makawa kei na vuravura makawa, o yau o Joni, au qai raica na koro o Jerusalemi vou. Balebale na ka makawa na kena takali, ena sega ni vakatau mai na matalotu eda lewena, ena noda vakatulewa vakamatau, ena vakatau nomu vakaio, me ubi nomu bula ena dra i Jisu, koya oqo ena kauta mai vei iko e dua na bula vou. Vakalougatataki kina na noda bula. Na cuva ena masu. Turaga, sa vakatabui na yagomuni ena nomuni dra. Ena yaca ni Kalou na Tamai keimami, yaca i Jisu na Luvemuni, kei na Kalou na Yalo Tabu. Levu era tauvimate, Turaga, ni ra vakayagataka na yagomuni me ra sa veitalatala vakadua kei na mate e vauci ira. So era curse-taki tu mai me tagutuvi laivi na curse oya se na vosa muri. Turaga, e sa vou na bula ena kaukauwa ni nomuni dra. Vakatakilakilataki ira, Turaga, me yacovi ira na ka o ni a kaya, oqo na yagoqu, sa dovi ena vukumudou, dou kania, dou qai vakananumi au kina. Oqo na bilo ni veiyalayalati vou ena noqu dra, sa liviraki ena vukumudou, dou gunuva, dou qai vakananumi au kina. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Katakata tiko na siga, ni vosota ga vakalailai, ni mai, kemudou na i liu, laini mai liu. Liutaka na vakaturaga. Ni sa lako ga mai liu, rua na iyatu. Ratou na qai solia na ivakayakavi ni Turaga. Ni o sa lako mai, lako mai na nanamaki. Come with the spirit of expectation, expecting healing, expecting can the bind of every curses within your body. Kena vauci tani na vosa muri. Namaka tale ga ni sa na vou na nomu bula ena siga nikua. Laga tiko na sere, sa ratou na solia wavoki tiko. Ni gole sara mai, mai vakayagataka na ivakayakavi ni Turaga, mai duri na imatai ni yatu qo i liu. Rua ga na iyatu. Dua na italatala, dou raici ira mai me ra yatuni mai. kaya tiko na Cakacaka wase 10, 13 kei na 15. Sa qai rogo mai vua na vosa, tu cake Pita, vakamatea ka kania. A sa kaya ko Pita, meu kakua, noqu Turaga, niu sa sega ni kania na ka sa tabu se tawa savasava. A sa vakarua vua na vosa, ka sa vakasavasavataka na Kalou, mo kua ni vaka e tabu. Qo na gauna sa dewa kina na cakacaka ni kosipeli ki vei ira na kai matanitu tani. Tukutaki mai lomalagi e dua na itutuvi. Raica tiko na raivotu o Pita. E kaya na Kalou, era tu kece mai na loma ni itutuvi ya na manumanu, kakana tawa savasava. Tukuna na Kalou, kania Pita. Sega Turaga, e tawa savasava. Ka sa vakasavasavataka na Kalou. Tara mo kania. Au sa lesu nikua ena vakayakavi ni Turaga. Kua ni nanuma lesu tale nomu siga nanoa. Kalou sa vakasavasavataka nomu bula, maroroya nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Matalotu eda lewena, rai soqosoqo lotu vinaka taucoko. Kalou e vinakata wale ga na dina. Meda lako ga ena dina. Meda lako ena nona savasava na Kalou. Ena dolava kina na Kalou vei keda na veikatuba vivinaka. Sega ni dua na tamata ena sogota. Vakarau mai na italatala me ratou vakayagataka na vakayakavi ni Turaga na worship team. Na dra e kauta mai e dua na veiyalayalati vou. E Jeremaia 31, 31 kei na 34. Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna kau na cakava kina kei na mataqali i Isireli kei na mataqali i Juta e dua na veiyalayalati vou. Ena sega ni vaka na veiyalayalati kau a cakava kei ira na nodra qase ena siga kau a tauri ira kina na ligadra me ra tuberi ira mai, mai na vanua ko Ijipita, ni ra sa vakacalakataka na noqu veiyalayalati koya. Ia ko i au, kau na watidra ga, sa kaya ko Jiova, e sa vakaoqo na veiyalayalati kau na cakava kei ira na mataqali i Isireli, ni sa oti na gauna koya, sa kaya ko Jiova, kau na tugana na noqu ivunau ki na lomadra, kau na vola tale ga ki na yalodra. Ia kau na yaco meu nodra Kalou, ka ra na yaco me ra noqu tamata. A ra na sega ni dui veivakatavulici tale na tamata kei na kai nona kei na wekana, ka kaya, mo kilai Jiova, ni ra na kilai au, e au ga, kilai au ga ko ira kece ga, ko ira na tamata wale, kei ira tale ga na turaga, sa kaya ko Jiova, niu na bokoca na nodra icakacala kece ga, ia na nodra ivalavala ca kau na sega ni nanuma tale. Na nomu sa mai vakayagataka na dra i Jisu, na Kalou sa bokoca vakadua na nomu ivalavala ca. Kalou sa sereki iko, ka mo cakava tekivu ena dua na bula vou ni veiwekani vata kei na noda Kalou. Tiko ga ena isoqosoqo lotu o lewena tiko qori. Qarava tiko na kena itavi, na bula ga me sa veisau. Sega ni veisautaka nomu bula na itutu vakalotu, na matalotu o lewena, na veisau ni bula ena rawa duadua ga ena kaukauwa ni dra i Jisu Karisito. Veisautaka kina nodra bula na Isireli mai na bobula ki na sereki. Nodra qai sereki na Isireli mai Ijipita. Ra bobula tu ga nikua, ra milionea tale ga nikua. Ni sa ra solia kece mai nodra koula o ira na Isireli me nodra nodra koula na kai Ijipita me nodra na Isireli. A na ka na cakava na Kalou ki na nomu bula. Ni o sa maroroya nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou, na Kalou ena vakalougatataka na nomu bula kei na nomu veimataka. Sega ni vurevure ni bula e dua na ka e tu ena vuravura oqo. Na vuku se na cakacaka, na Kalou, God is the source of your total supply. He is your everything. Laga tale tiko vei keda e dua na sere ena yakavi ni siga edaidai. Saumi kece tu mai Kalivari. Na dra e rui talei e drodro tu. Rube ko Jisu me baleti vuravura. Sa saumi, sauma ko Jisu. Delana mai Kalivari e rube galuga. Colata noda cala kece ga. Iri nona dra me rawa vei iko na bula. Colata, colata luga. Varau saka me keimami rogoca na nomuni vosa. Ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa na Kalou. Sinaiti keimami tiko ena bula e rogoca, muria na nomuni vosa ni oni a kaya Turaga. Sega ni o ira ga ra sa kaya tiko Turaga, Turaga. Ira ga ra cakava na loma i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Neimami masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Dua ga na tiki ni Vola Tabu eda na wasea na mataka nikua me sa cava kina na noda soqoni ena mataka edaidai. Na iVakarua wase 6, na tikina ga e 4. Mo ni rogoca na Isireli, na noda Kalou ko Jiova sa dua bau ga. Tukuna tiko na kena iVola Tabu vavalagi. Hear, O Israel, the Lord is our God, The Lord is one. Ni da rogoca na veiyaca kece e tiko ena iVola Tabu, na imatai ni yaca na Elohim. The Lord is one. Lako kina na iVakatekivu wase 1, na gauna e veibuli kina na Kalou. In the beginning, God created the heaven and the earth. Ena iVakatekivu, sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou. That's God Elohim. The Holy Trinity. Na tolu na Kalou eratou duabau ga ka vakatokai me Elohim. O ratou qoka eratou duabau, Kalou na Tamana, Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Kalou na Tamana na nona gauna, na gauna vakaparofita. Era rogoca ga na domona na parofita, era sega ni raica na matana. Mai na veiyalayalati makawa. Sa qai mai Kalou na Luvena. Era raica na matana, era rogoca na domona. Sa lesu tale vei Tamana, sa qai basika na Kalou na Yalo Tabu, ko sa tiko vata kei keda. O na sega ni rogoca na domona, o na sega tale ga ni raica na matana. Ia o koya ena vosa tiko vei iko ena veisekodi taucoko ni nomu bula. Koya na noda tour guide. Na tour guide ni vakasarasarataki iko e dua na vanua o vulagi kina. Rogoca, raici au mai. Iko vulagi tiko ena vuravura oqo. Se mani vakacava na ivakatagedegede ni lotu, nomu itutu vakavanua, se itutu vakamatanitu, se tutu vakaiyau, o vulagi tiko ena vuravura oqo. Na loma ni bai ni nomu vulagi, o qai mai dua tiko ga na ka mai na ka e soli kece vei iko. Jope 1:21, eda lako luvawale mai, eda na lesu luvawale tale. So sa okata na ka soli me nodra kalou. Levu ni kemu qele, levu ni nomu ilavo, levu ni ka o rogo kina, a soli taucoko. Dua na siga o na lesu luvawale. Tukuna vaqo o Solomoni na nona vuku: Na ka kece au binia tu qo, vakacava ko e taravi au mai, ena maroroya beka? Tukuna o koya, au qai raica, oqo tale ga e dua na ka wale. Baleta e sega tale ni qai kila o cei ena taravi koya, se maroroya se sega. O koya na sega ni maroroya rawa. Baleta na ka ya a soli ga, sega ni o na maroroya rawa. Eda na lesu luvawale tale. Qai kaya tiko vaqo o Mosese vei ira na Isireli: Kemuni na Isireli, mo ni kila na noda Kalou e dua bau ga. Ia na tagi nei Jisu: Tamaqu, me ra dua bau, me vaka edaru sa dua bau. Drau na dua bau vakacava kei na Kalou? Drau na dua bau ena nona vosa. The God Elohim. Tukuna o koya: Hear, O Israel, the Lord is our God, the Lord is one. Dua na gauna na tiki ni Vola Tabu qoka e volavola tiko kina o Mosese ena iVakarua wase 6, qo e dua na gauna vakadomobula ni gauna era sa sinai, the people were impressed with what they saw and heard, but their heart was unchanged. Sa vakavinavinaka na ka ra raica, na ka ra sa vakila, ia na yalodra sega vakadua ni veisau. Era tatakube tu ga ki na ka era vakaloloma tu kina. Era tatakube tu ga ki na ka sa kauta ga mai vei ira na dredre. Sa qai tukuna kina o Mosese, kemuni mo ni kila ni tiko na Kalou. The God is one. Koya e control tiko ena vuravura oqo. Kemuni na veiwekani, sa dua na ka na kamikamica ni dau veiliutaki na Yalo Tabu ni Kalou ina noda bula. Na yalo ga oqo ena tukuna tiko ni o iko na luve ni Kalou. Yalo ga oqo ka ena vakavouya tiko na nomu bula ena veigauna taucoko. Au a lako tiko mai na dua na bose au dau talanoataka, au sa na rogoca beka niu vunau ena television. Au lako tiko dua na bose Lautoka, keirau lako kei Radini, keirau lako ena sigalevu, keirau mani lako na otela ena Tanoa International, ko tiko e Votualevu ya. Keirau lai dua na rumu. Yaco ga ni sa keirau lolo tiko. Keirau sa moce. Au sa yadra mai sa voleka na 5, gauna ni neitou masumasu vakamatavuvale. Au sa raica dina ni moce, au sa sega ni qai vakayadra tiko, au sa masumasu duadua ga. Ia meu lai bose na ono i Lautoka. Masu oti ga ya, au sa lako, au lai break mada, meu lai kana vei McDonald's. Au sa lako vei McDonald's, lai kana vakatotolo, au raica noqu kaloko, ni sa oti na noqu kana, vo e 15 na miniti me 6. Au sa cakacakataka na noqu draiva, au mai na 6 meu tiko mai Lautoka. Na siviti meu taura. Biuta mai na McDonald's mai Nadi, meu sa lako ena gaunisala. Au sa raica ni lala na gaunisala, dua ga na Toyota Corolla e liu toka vei au. Meu pasitaki koya ga qoka, sa butuka sara ga na siviti. Sikinala sara ga meu pasi. Sa vosa e yaloqu na Yalo Tabu. Vakamalua. Au kila ni domo ni Yalo Tabu. Au sa break sara ga, au guilecava na bose. Au sa vakamalua mai na daku ni motoka ya. Na gauna sara ga au vakamalua tu mai kina, sa ceba tu mai e dua na minibus mateni, qai namuraka na Toyota Corolla. Ratou mate kece vakadua. Koya tiko na motoka, ko ratou na vodo na minibus, na bampa ni motoka ya e tubu mai, qai poroka tale na iloilo ni motoka au vodo tiko yani kina. Na minibus ya e taketetaki au mai, qai fail wale ga na tevoro, niu a rogoca na domo ni Yalo Tabu ni Kalou. Ra qai dreta tiko mai na yago ena loma ni motoka. Au sa duri tu ena footpath, au laveta tu na ligaqu, kau tagi ni vakavinavinaka vua na Kalou. Ni se tiko e dua na dauniveituberi, koya e kaya o Jisu, au na lai tala mai na Yalo Tabu na vu ni ka dina, koya ena tuberi kemudou mai na veika kece ga e dina, ena sega ni vosa vakataki koya ga, na veika kece ena rogoca ena tukuna vei kemudou, ka na vakatakila vei kemudou na veika ena yaco mai muri. Koya sa raica rawa mai ni na ceba mai na minibus. Sa raica rawa o koya ni taketaki au meu mate. Qai tukuna o koya vei au, vakamalua. Ni veiliutaki ni Yalo Tabu, au sa bula. Ke kila vaka au sega ni vakaio ki na domo ya, sa tubu tiko qo na kequ ibulubulu, na co mai na kequ ibulubulu. Au sa bulu tu qo. Baleta dodonu meu mate na siga ya, ni veiliutaki ga na Yalo Tabu ni Kalou. Koya na vosa vei keda taucoko. Au vakamamasu ena iotioti ni Siga Tabu oqo. Rogoca, vakamuria na domo ni Yalo Tabu. Koya e kaya o Mosese, "The Lord our God is one." Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Tucake vata kece ena mataka edaidai. Dua vei keda na sere. Dua vei keda na sere. Tini kina na noda lotu ena mataka nikua. Ni sa oti na lotu oqo, ni wawa vakalailai da na vakasigalevu vata kece. Vakarau tu oqo na vakasigalevu. Da qai da mai tekivu tale ena yakavi na 4. E dua tale na noda gunu ti ni veitalatala. Na gauna mada ga oqo, kerea na Yalo Tabu ni Kalou me liutaka nomu bula. Vakarogoca na nodra cakacaka na apositolo. Sa dua na ka kamikamica ni vosa tiko na Yalo Tabu ni Kalou. O Solomoni se vola na nona ivosa, ivola ni Vosa Vakaibalebale. Tukuna o koya na domo ni ruve se rogo tiko ga ena noda vanua. Na ruve na sign ni Yalo Tabu. Sa papitaisotaki oti o Jisu, sa qai lako mai na Yalo Tabu vaka na ruve, mai ro e tabana. Qai kaya, o koya oqo na noqu gone nitoko. Dou rogoci koya. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu. Ni liutaka na veimatalotu kece vaKarisito e Viti. Ni liutaka na tamata yadudua. Me rawa ni keimami kila tiko na vanua o ni veikau tiko kina na Kalou. Dua vei keda na sere ena mataka ni siga edaidai. Liutaki au, o Jisu, ni bula vei au, o Yalo Tabu, Yalo Tabu, mo ni tuberi au. Liutaki au, o Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Bula vei au. Qase Ben. Mai tinia tiko vei keda na lotu ena mataka edaidai. Tacake tale vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Na mataka ni nomuni veitalevi tiko na Kalou ki na neimami bula. Keimami vakavinavinaka Turaga ni o ni takoso tiko ki na neimami bula ena mataka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka Turaga ni sega dina ni vakacalaka na neimami tiko eke. Ni o ni Kalou e kauwaitaka vakalevu na neimami bula. Ka rawa tale ga Turaga ni o ni sotavi keimami vakayadudua sara ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni veivakatalevi ka veivakaukauwataki. Sega ni dua na luvemuni ena lesu ni siga nikua ena lesu tale wale. Era sa na kauta na qaqa, era sa kauta na nomuni vakacegu, era sa kauta na veisereki, era sa kauta tale ga Turaga na bula ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, sega tale ni dua na ka me keimami na raica na dela ni vuravura oqo me vakai kemuni. O i kemuni ni uasivita na veika kece e cegu rawa, na veika kece keimami sarava. O ni totoka, o ni cecere, o ni levu ka uasivi duadua ki na neimami bula Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Keimami sa mamau vakavinaka. Keimami sa kauta na ivotavota vinaka. Keimami sa kauta e dua na bula vou. Na bula vou sa taka ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni veivakarautaki. Na nodra bula taucoko era lako tiko mai na siga nikua. Sega ni dua Turaga e lako mai vakacalaka. Dina beka ni tiko na ituvatuva, ia sa tu oti vei kemuni Turaga na ka e rauti keimami vakavinaka. Vinaka vakalevu sara Turaga na nodra bula taucoko era gole mai na veivanua taucoko Turaga. Na tikina vinaka oqo vei ratou keimami sa laveta na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai vakalougatataka na bula ni nodra veiliutaki Turaga na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veiyavusa vakaturaga na vanua oqo vei rata, sega ni dua ena lako calata. Nikua e dua na yabaki Turaga me keimami na vakila kina na vinaka, na totoka ni o ni sa liutaka na bula vei ira kece na veivanua taucoko Turaga era lako mai na siga nikua. O ni sa na cecere, o ni sa laveti ka vakavinavinakataki ga kina. Vinaka vakalevu sara Turaga na nodra bula nomuni tamata mai gusumuni tiko na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na ilumu, vinaka vakalevu na kaukauwa. Vakalevutaka na veigauna vinaka, na bula balavu, na bula dede Turaga, ni kena vakadewataki tiko na lomamuni ena vuravura oqo, na Viti kei vuravura. me ra lesu na yalo vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na praise and worship team. Vinaka vakalevu na vo ni itavi sa tu qo e matai keimami ena yakavi ni siga edaidai. Vakarokorokotaki, dokai ka vosa vinakataki na yacamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na Yalo Tabu na nomuni tiko maliwai keimami. Vinaka vakalevu na nomuni dau rogoca tiko na masu oqo. Masu ena vakavinavinaka sega na tani, sa nomuni o Jisu neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Amen and amen and amen. Vinaka suka tiko vei keda na soqoni ena mataka vinaka ni siga nikua. Yakavi vakusakusa mai ni na mai vakacavari tiko kina vei keda na noda mai soqoni vata tiko ena loma ni nodatou vanua ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Lako tale dua na siga.